Mari kita belajar abjad. Huruf pertama A. A untuk ayam. Lanjut. B untuk bebek. Lanjut. C untuk cicak. Lanjut. D untuk domba. Lanjut yuk. E untuk elang. Wah, gagah sekali elangnya. Lagi-lagi. Ini huruf F untuk flamingo. Cantik sekali flamingo. Lagi. Yang ini G untuk gajah. Besar sekali gajahnya. Lanjut yuk. Selanjutnya ada H untuk harimau. Wow.